Kebun si tangkah ni medal niki. Niki nak lengkok niki. Niki setelah tiang niki kadén. Wih, delapan kabupaten, satu kota madya. Oh. Niki sekombong ki. Kombong ki. Kombong ki. Kombong ki. Gus, ini lapangan, Gus. Ada Pak Mengong di kebalik. Iya, Pak Mengong. Ayo, Bu. Gendang sama. Takut, Pak. Tersaing dengan ibu-ibu di luar. Kita lakukan ibu-ibu jangan usah. Onyang boleh ibu-ibu. Yang benar. Tepuk tangan dulu untuk sesepuh. Ini jangan urut sekokoh. Yang urut sekokoh. Ini. Aduh, atau bapak kuat dengan ini. Wéh, ibu-ibu ngerjain orang, wéh, tuh. Macam gedéan nonton itu kéné. Atau sing ngalah tiang Ibu Ratu. Sujamu ibu kaling ya, jegég ke tiang ini. Oh. Kéné lélén ibu tuh keturunan tersaing. Oh, igal-igal tuh ngénggon dia tuh coba. Sandian itu negak itu mau kerjaan sandar tiang ini kerjaan. Wih, jadi orang tuh kerjaan sari. Itu lagu Pak Boy nih. Pak Boy. Kan? Pak Boy saja. Oi, Pak Kapan, ngalih cewek, Pak Boy. Lén slogan Pak Boy. Biar duur ada hujan yang penting, penting tidak naik banjir gitu. Biar duur luban yang penting bisa banjir gitu. Eh, Pak Boy, Pak Boy. Lebih wajah ini kata. Yé. Lén ni ikut baju bojong itu. Dan itu ikut bojong ini. Enak naon sesangi niki, eh. Naon sesangi niki. Aduh. Ulian naon sesangi ya, Pak Ale di Mengong ini ada orang sesangi. Déwa Ratu Agung. Yang apresiasi ring Bapak Kaling, Ibu Kaling. Oh, ampun magenep wénten mangkin di Balé Banjar, ya. Wénten latihan gong, wénten senam, wénten silat. Oh. Nek demen kan senam niki, satu niki senam payudara. Mangkin kan wénten nyonyon ibu-ibu kayak lepek-lepek, mangkin Ibu Bosari, oh, kenceng-kenceng saja nih. Sebab setiap hari Minggu itu wénten senam payudara. Apa tawannya senam payudara? Kan tidak senam payudara empat untuk nih. Satu, dua, tiga, empat, satu, dua, tiga, empat, karena untuk nyonyo itu lantang-lantang. Kan jadi satu, dua, kan, kok entar nyonyo satu, dua, satu, dua. Oh, amat wong itu. Ada Pak Boy ini gitu-gitu, kan. Ijo laku nang Boy ini. Aduh, Déwa Ratu. Niki nak yang naon sesangi, niki kalian, niki ayah-ayah. Kenapa wénten setoko, kali balik, niki to. Kedengar, niki. Niki namanya panah-panah kian, niki. Oh. Ah. Ayo, pemimpin Bapak sing bisa ngideng. Eh, orang Bapak. Saya mau orang Bapak. Adang, Pak, adang jadi Gék Lilik. Pertama madan Gék Lilik, semalam madan Gus Lolo. Ada tuh punya ini. Memang benar itu, lo. Aduh, ibu-ibu. Eh, Rejang, Rejang, Rejang Sari. Nyak mau ibu mantu sih. Oh, pariwara berikutnya niki. Artinya Pradina malih dari bos, malih mulai setelah pesan-pesan berikut ini. Mungkin nak pendek masih niki, tapi sependek malih. Apa tadi? Oh, gitu. Oke, sampai itu. Sampai tinggal. Ya, apa tuh? Pendek, pendek, pendek. Ibu-ibu niki dados pendek sareng tiang bareng. Ini nah ayam banten sekéngkén. Ini, ayo, mulai. Mangkin lanjut malih. Beli kasur dina lima, beli beton, ambil kabut bulih. Lacur dadi pragina penonton liunan mulih. Sing, sing, sing. Iya. Sing ngranang kéngkén iki sira. Berkat salon Bu Dewani. Patut sekali salon ini namun ini kuliah gratis ini. Cuma nyewa pakaian ini di kilo belah ini. Mudah-mudahan Pak Halim malih jebos wénten saget arsa, madana punia ring titiang lahir jebos niki. Pakaiannya kilo belah niki. Putu mas tiang lengis niki, pengkot oleh lengis niki, saya titik niki. Tulung jebos niki. Wéh, laris, laris. Tumane dek godoh nyanan. Kéweh saja. Mapayasan tiang obak ke Ibu Dewa ni. Yé, kéweh pada nyabuk tiang. Nyabuk nak lo biasa kan kenyir. Di muka dalam kenyir niki kan. Aduh, ampura mau Dewani niki ten sak tiang negul banget. Bato tiang ke kamar mandi pusat. Tanah tiang di bak WC kepentil tiang tenas nih. Teng kayak. Kadang nanya pulas jak tiang kuyang-kuyang nas nih. Aduh. Ya, nak mula kéweh dadi nak lo. Itu laku Pak Noci. Kadang nak lo dadi nak lo. Kéweh. Nyonyo kan kok kéweh. Nyonyo kok kental jadi tuh. Tapi sepot ini sih. Jadi mau gedé nggak nah. Ingat sekali, tukang gong itu, tukang gong. Iya. Aduh, ajak ngalih gaé, bocah ngencah lu itu. Baru nepuk terjang jegég-jegég lah, gong. Wah, oh iya tuh. Makelut yang orangé kadi rasa kepes di pikir. Nanging sing Mecu. Nggih. Kalau macam di mecu, kok sing asal lo, oke. Mecu betiang jadi Menjudi sebilang wadi. Cara orang bangkung. Yang ini perdino cek banyak asik. Aja sekantong deh. Aduh. Ini nih, tiang latih timpal ini. Tekan-tekan si tangkah ini medal ini. Niki nak lengjoh niki. Niki sekelapon tiang ini tuh kadén. Wih, delapan kabupaten, satu kota madya. Oh. Niki sekombong niki. Mangga muni niki sekantong ya. Ah, niki né cenik niki, niki lén beringkit niki. Niki beringkit, niki lén di Klungkung, niki lén Buleleng, niki lén gedé. Oh. Niki lén beringkit, lén Klungkung, lén Buleleng. Né cara kucit, né cara bangkung, né cara céléng. Oh, ketengah, ketengit, ya. Nak ulok gitu. Kayakné jangan madamel itu mau bau pangkalan seket gitu. Niki bapak niki to profesi sebagai polisi, tapi bukan ini masih to YouTuber. Oh, bisa mau kabar bapak. Terima kasih banyak, Bapak. Oh. Padahal tiang sing ngundang Bapak. Cuma ngurin, nggih. Oh, rauh Bapak. Kamian kalau wénten ini penggawe bisa gamel ini kamian, Pak, nggih. Oh, anggit-anggit Bapak. Kalau wénten asal jadi kena bunga ini, Pak. Tiang mungkin nyerit timpalnya, teka-teka misi tangkah. Niki nak ling joh niki. Patut cara tukang riong tiang niki ling di Inggris niki. Adané Pak Lonen. Oh, ling Inggris ling joh niki. Oh. Mangkin kejerit tiang adané Luh Kembung. Oh. Luh Kembung. Iya, Bu. Nah. Kali jén enteng, cekar-cekir di pediwangan. Wih, jangan majepit, jin. Nyanyi moké. Pecil, pecil. Engalan. Kéwala dong gigi sana. Abang tusing kanti lepet ayu. Abulan pitung dina nglanjahin gendingé jang bernyah, cara aspal di Munggu. Déwa Ratu, nasi jinggo. Nasi jinggo. Aqua, aqua. Godoh kutuk kena betelah. Woi, 2 bulan tengah nguruk nih, nih, nih. Oh. Ini. Tulis kan, Bos. Ini apa namanya tuh? Ini apa namanya ini? Coba, coba, coba. Oh, lanjut. Lanjut. Lanjut, lanjut. Gus, ini apa, Gus? Ada Pak Mengong di rumah balik. Iya, Pak Mengong. Ayo, Bu. Asal ganti panas sih ngomong. Panas. niki. Panak cangé milu mai ngalih gaé. Panak milu. Icang milu mai ngalih gaé. Milu. Cucun cangé luh milu masih mai ngalih gaé. Wih, ini satu keluarga barang dadi presiden. Udah masa sari kan nih. Ngomong-ngomong, udah pinjam masa sari. Pak Kali, wah. Nyabang, itu ada sesari ini. Apa dah cang cuma membangun ini semen cang, mau kéné nganggah cang semen, Pak Ado mau bayar semen, nganggah semen. Aduh, Déwa Ratu. Rengino lagi beli semen ini. Amat. Waduh, ada timbang ini. Koné ada timbang. Aduh, Gék Lili. Nyingakin kawéntenané dini. Wéh. Oh, sing kegong semangat, saderang ayah, ping kalih, ibu-ibu PKK jegég-jegég sajan, wéh, jitné pahendol-pahendol, busan cang sing manono, cang nono aku udah. Manono. Aduh. Nggih. Coba dasar kéto. Dini ada né madan Banjar Belubusari, tawang né ada Belubusari. Menapa artiné? Adan dini nak Banjar Belubusari, belu, belu. Ipidan bek ada punyan belu dini. Oh. Suba kéto buh, buh. Tanahné beda cara bubuh. Menceng, menceng yo. Suba kéto jariné sari panggal di Belubusari. Oh. Biar kéné jeneng cara Toki bisa sing ngomong gitu. Begitu, sangkananga ada ané madan dini Banjar Belubusari. Belubusari. Oh, pemimpin maluan, ngaé tongosé nénénan, mangunan ring masyarakat ini. Pemimpin pertama, yo ngaé balé banjar. Nggih, bangun. Nggih, bangunané. Oh. Pimpin pemimpin nomor dua, to ngaé linggih sedan penyarikan. Di pura. Ngaé kéné keluargané. Keluarga. Oh, begitu nesen pemimpin ané nomor telu. Telu. Ngaé linggih. Dan penyarikan perayaan. Pemimpin nomor empat, ya, syukur, ya. Nah, ini corona, kangguang cek malu. Yang penting semangat, gitu. Semangat, nih, penting, nih. Oh, mani pun hilang coronané sih gitu. Bin mulai mani gitu. Oh, amun apa ja dua pemimpiné, amun apa ja dua kaliné, amun sing masyarakaté lakar milu, ané lakar mendukung, sing idang. Yén bo jani masyarakaté bareng istilahné nah mendukung, pasti idang maju. Gitu. Nah, ada ngatur ini sesangi. Pengumum tahun ini sesangi, ya. Kalau bilang sesangi, kasal kali ngelindikan kapan, kalau ngatur raya. Oh. Nah, jadi, ya, tahu gitu ya. Gara-gara tujuh cerita itu, anak calon kali nak di Gang Lapan jaga dawuh, oh, pasti Gang Lapan yang menang. Oh, pasti. Ada awake, pisunang orang mayang mau memondes. Nah, oh, nah, sing engké. Nah, bayang mana pasti kepindah sih gitu. Sing berutang. Jadi timbang sih malu. Nih, besuk nih. Oh. Halo. Gila. Geleh malih. Kadén masih milu nuntun cai mai. Boraé da milu mai, awaké lakar ngaturang ayah di Badung. Kucité sampiné mangambah jumah. Mai bareng ayah, anak diding ayah sing mabayar no, awang no. Telepon sing angkat. WA sing bales. Anak sibuk urusan, polés-polés ajak salon Bu Wani to, pang beli nawang. Nah, marit padidi, malah kucit ngamah padidi, madagang padidi. Men kéngkénang tiang nak mulih suba ada abulan pitung dina tiang miss call, miss call ajak Bu Dewani, bin pidan ka Badung ban ngaturang ayah, bin pidan ban Badung ngaturang ayah gitu. Nah, sedang membangun rumah, terus semennya belum bayar to. Mani hitung, mani bareng-bareng bayar semennya to, nganggah di toko bangunan. Yang begini-begini sih gitu. Jak merasa depan lah, ya. Nah. Itu nak baik, ya. Jangan lebih baik, ya. Ya. Mana tuh aja. Ini mendatang, kan? Oh. Lah, hari awal. Benar. Mandi. Benar. Yang libur. Benar. Tuh, lah, sekarang di jauh. Oh. Sing ada aja. Terpaksa. Iya, aja. Angkuk-angkuk sendiri. Weh. Ayo. Ini loh. Jadi. Pikir-pikir ada. Nah, benar. Nah. Mau bantu ini, buat ini, orang balik. Ah, benar. Tapi yang ini saling ada ya. Weh. Awaké kéngkén, cai bodoh, yang begini pun cara. Ini Déwa Ratu, di bidang tugasé ketemuan di bidang, malah foto ané lén anggon di Facebook. Adi mara anggon bunga di bunguté jebok ati mesti bolon aniné. Atiné udah belelenan ini kemarin. Anggo sing tahun 96 kok. Iya. Anggo makai itu di usung. Wah. Lantas itu, empuk, lantas itu, ledak, sedet, ledak, sedet. Dia tertarik lagi. Nah, ini sih gitu. Benar. Ini mau panggil. Sebenarnya dia nyesel aja beli nganten sih, tawang itu beli sing penyakit bidang. Oh, utang sanggah, utang rambut yang cuma penyakit beli ke Buleleng nganten. Ini malah ke Buleleng, umurnya butuh isi gigi bekati salah cara tambah gitu kalau gigi ini. Jangan dipandang putih, jangan dipandang jelek, tapi hati ini tulus aja, Bos. Benar. Sakéwala, tani, raga, nak semua pemurnan adané, gitu. Benar-benar apa raga, beli sing lah di ngoncreng, din. Asal beli ngoncreng, mani, jeg cerayang, ya, kalau beli mani. Anu, senyum, senyum kalau pasti, yo. Enak. Merasa sebelah. Mana lu? Benar. Oke, ya, nih. Oke, ya, umur nih. Yang sing magending, amun beli sing magending, beli ngibur itu dari sini, dia penontonnya mau klikit, boleh, weh, penonton, ngasih aja, ngajak aja, takut kita di keluarga, urusan, ngajak dumun, urusan, dumun, dumun, sampun budal, ini kayak aku lawake milu mulih. Weh, ada sing mabayar gunane. Bocor awake mabayar sama gitu, sing ngayah awake. Ayo nggih, hari ada sampun wengi niki. Sané pinih ukur niki. Wénten lagu khusus untuk Bapak Kali. Wénten Pak Kali nggih niki. Wénten. Niki tedun jebos Pak Kali. Pak Kali niki ngibur jebos. Ah, niki nak khusus untuk Pak Kali niki. Karaoke niki siki kan. Pak Kali niki, Pak Kali. Ah, niki, niki. Sira jeg rereh rabi paling bos, paling tidak, jak jalan-jalan niki. Rereh né berag-berag, kalau niki Pak Kalin tiang niki. Nggih. Bénten berag-berag niki sakadi séla mentik di ambeng niki. Cenik punyan umin gedé. Niki Pak Kalin. Ah. Sampai apa musiknya? Sampun niki. Manggil tiang urut napi niki, oh, oh, ngaten. Niki urut sastra. Oh, iya. Lebih kesaksian saya Pak Kalin. Niki warga dengan perhatian yang ada banyak. Atas kepemimpinan yang baru niki, kita harus semangat bersama-sama. Iya. Suksma gén eling sareng sami, gén lindik niki nggih. Rahayu, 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 mesari, mesari. Nggih. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nggih. Suksma bersama Salon Bu Dewani mempercantik Ibu PKK Beluko Sari. Yes. Puputang titiang rauh niki.